Paunak a lian 3, a neu 1 pan 35. Thumang hih nading hanthotna. Ka ta aw, kong thuhilhte mangngilh kei inla, kong thugente phawk tawntung in. Kong thuhilhte in na khan hong sausak ding a, hong daupaisak ding hi. Thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian mai le mite mai-ah maipha ngahin na ma vang ding hi. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi maan amah in hong lak ding hi. Nangmah a pilin kingaihsun tawm kei inla, Topa zahtakin a sia pel in. Tua hileh nang a dingin damna zatui tawh kibang ding a, na meimate hong damsakin na natnate hong daisak ding hi. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, beel dimletin lenggahzu na nei ding hi. Ka ta aw, Topa thuhilhna limtakin ngai in, hong tainate thudon in. Bang hang hiam cihleh pa in a pahtak a tapa a thuhilh bangin Topa in a it mite a thuhilh hi. Pilna nei-in thu a thei mipa a lungdam mi ahi hi. Pilna nei leng ngun sangin hoihzaw a, kham sangin zong manphazaw hi. A manpha pen suang manpha nangawn sangin pilna manphazaw lai a, mihingte deihtheihna lakah tehpih theih ding om lo hi. Pilna in khan hong sausak a, hauhna le pahtawina zong hong pia thuah lai hi. Pilna in nuntakna hong nuamsak a, lungmuang takin hong omsak den hi. Pilna a nei mite a lungdam mi hi a, pilna a nei mite nuntakna singkung tawh kibang uh hi. Topa in pilna tawh leitung bawl a, a theihtelna tawh vantung a bawl hi. Ama pilna in guntuite luangsak a, meite in leitungah guah zusak hi. Ka ta aw, pilna le thungaihsut theihna len tawntung inla, cikmah ciangin khahsuah ngei kei in. Tuate pen nang a dingin nuntakna hi ding a, na hoih nadingin kizepna hi ding hi. Tua hileh lungmuang takin na nungta ding a, puk nading thu bangmah om lo ding hi. Launa om loin nuamtakin na lum ding a, zan tawntung lungmuang takin na ihmu thei ding hi. Migilote tungah huihpi bangin siatna a tun ciangin nang na lunghimawh nading bangmah om lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a muanhuai-in nang hong kem ding a, siatna hong tuaksak lo ding hi. Na hih zawh ding ahih nak leh midangte kitangsapna huh tawntung in. Na vaihawmsak theih pah ding thute ahih nak leh zing ciangin hong pai kik in, ci-in a hun sotto kei in. Nangmah hong muangin nangma nai-ah a hong teng na vengpa gim a ngah nading bangmah vaihawm kei in. Nangma tungah siatna bangmah a hong bawl lo mi khatpeuh tawh thu om lopi-in kimawk tot kei in. A ngongtat thei mite eng kha kei inla, amau gamtat bangin gamta kha kei in. Bang hang hiam cihleh Topa in a sia-in a gamtate mudah a, thuman mite bek a pawlpih dingin a la hi. Topa in migilote innsung samsia a, thuman mite innsung thupha a pia hi. Amah in mi kihisakte bangmah in sim lo a, a kiniamkhiatte tungah maipha a pia hi. Mipilte in minphatna le pahtawina ngah ding uh a, mihaite in maizumna le mindaina ngah ding uh hi.